Ozordi nou annan gran plezir pour entrodwir zot avek en reprezantan sorti kot Minister Ledikasyon pour vin koz lo prosedir seleksyon e osi pour prosedir apil. Medam e mesye, mon annan gran plezir pour entrodwir zot avek Madanm Mireille Rosalie. Bonzour Mireille, konman sa va? Bonzour, byen, mersi. Alor Mireille, ozordi nou pou koz en pti pe lo prosedir seleksyon premyerman. Nou tou nou konnen la avek bann legzanmen, bann rezilta ki'n antre, bokou bann zanfan i en pti pe eksite, i annan bann en pti pe lafreyer pour konnen ki lavenir i ete, ki mannyer lavenir pou ete pour zot. Annou koz en pti pe lo prosedir seleksyon li menm li, ler rezilta in antre, ki mannyer Minister Ledikasyon, ki arive deryer, behind the scenes, parey nou dir? OK. Preparasyon seleksyon li menm li, i konmans byen, byen avan. Wi. E pli tar mon koleg pou koz en pti pe lo la, lo preparasyon ki ganny pase dan lekol. Me selman ler i ariv lo kote kot nou, lo nou Minister Ledikasyon, nou anvoy form avek bann dokiman neseser ki merit al dan lekol, nou fer al dan lekol. Wi. Kot la bann etidyan i konmans ganny bann lenformasyon. E form i ganny ranpli par etidyan an konsiltasyon avek zot paran, byensir, e zot teacher ledikasyon karyer, wi, ki ed zot, plito diriz zot en pti pe, me desizyon final i ganny fer par zot menm, e zot paran i sinyen. Wi. E ler sa in fini ganny fer, form i ganny anvoye kot Minister Ledikasyon, kot nou, nou fer bann prosedir neseser ki merit ganny fer, kot form, bann detay marmay i ganny antre dan sistenm. E apre sa nou esper rezilta legzanmen. Akoz seleksyon pa pou kapab ganny fer si napa rezilta legzanmen ki ganny arive. Alors nou esper rezilta legzanmen arive e la bann prosedir i ganny fer ki bann dokiman i al kot bann sant profesyonnel e la kot seleksyon i ganny fer par sa bann sant profesyonnel e pa par nou Minister Ledikasyon. Savedir, si mon ganny konpran la, tou lenformasyon bann zanfan, ler sa bann form in pas dan lekol, parey ou'n dir, zanfan in ranpli zot form an partenarya avek zot paran osi, avek lenformasyon ki zot in gannyen atraver bann edikater dan lekol, ki'n donn zot bokou lenformasyon. Of course, nou pou pas avek en lot reprezantan ki pou donn nou en pti pe plis lenformasyon lo la. Me par kont, ou dir tou sa bann lenformasyon i ganny antre dan sistenm digital. Yes. E sa digital system la, si mon pe ganny konpran byen, tou bann pos segonder i annan akse avek sa sistenm pour war sa bann zanfan, sa bann zelev, zot rezilta? Non. Pour le moman, sa sistenm i santralize lo nivo Minister Ledikasyon. OK. Kot nou manage, nou ki pe manage sa sistenm an kolaborasyon avek DICT, ki enn nou kle partner. E apre bann lenformasyon i ganny anvoye kot bann lenstitisyon. Savedir i annan seleksyon prosedir ki ganny arive within the Ministry of Ledikasyon, kot zot headquarters li menm li, kot zot lofis, e apre sa bann lenformasyon i ganny disseminate dapre kwa, ki mannyer ki zot swazir pour dir, OK, sa enn pou al SAL, sa enn pou al SBSA, sa enn pou al SIT, kote, ki mannyer ki arive sa? Ler zanfan pe fer zot laplikasyon, sa i ganny mete lo zot form. OK. Zot ki swazir ki lenstitisyon e ki course ki zot anvi ale. Wi. E la ler i ariv kot nou, nou apre nou klasifye. All right. Sa ki pou al SBSA i al SBSA, sa ki pou al SAL i ale, sa ki pou al SIA i ale, SIT e lot, lot answit i swiv. Depandan lo premye swa sa zelev? Non. Si ou'n fer premye swa en lenstitisyon, wi, oubyen ou dezyenm swa en lot lenstitisyon, wi, ou laplikasyon pou ganny anvoye dan toulede lenstitisyon a menm moman. OK. Savedir en lenstitisyon i pa pou konnen si ou'n ganny aksepte dan en lot lenstitisyon, i vedir ki en zanfan i kapab ganny de swa. OK. I zis parey ler ou pe apply pour en liniversite. Ou anvoy ou laplikasyon dan diferan liniversite, wi, e sa enn i pa konnen ki sa lot desizyon pe pran. Definitivman. So, i en pti pe koumsa. All right, so vwala kot, annou koz en pti pe, Mireille, mon konnen petet i annan bann zanfan ki la pe ekout nou pe dir, be zot, be sa lannen ki pe vini, mon pas ladan. Lo sa form li menm li, ki en pti pe bann lenformasyon ki zot, konman Minister Ledikasyon, zot demann bann paran ansanm avek bann zelev pour ranpli lo la? Kwa ki pe demande lo sa form en pti pe? Premyerman, nou demann zanfan pour atas en kopi zot kart idantite, wi, avek sa form, akoz sa i vreman, vreman enportan konman en form idantifikasyon. E apre, nou ensiste ki zot met nimero telefonn de oubyen trwa. Sa osi i vreman, vreman enportan dan ka kot Minister Ledikasyon oubyen bann sant profesyonnel i bezwen ganny kontak ek zot, zot annan nimero kontak. E answit, keksoz pli enportan se zot swa. OK. I vreman enportan ki zanfan, ler zot pe fer zot swa, you know, zot bezwen fer referans avek zot information booklet. OK. Akoz dan sa information booklet ki pou annan egzakteman non sa course. Parler nou vwar ki zanfan zot mal met zot course code. OK. Course, si mon kapab eksplik en pti pe course code. Silvouple, wi. Sak lenstitisyon i annan bann diferan course ki zot ofer. E sak course i annan en code ki al avek. Par egzanp, annou pran legzanp SBSA. Wi. Nou pran SBSA 1, SBSA 2, SBSA 3, SBSA 4. E sak code i al avek en course. Wi. Business Management pou al avek enn, Human Resource Management pou al avek enn. E nou vwar ki zanfan zot mal met zot code parler. Mon konnen parfwa zot en pti pe anba presyon, me selman i vreman enportan ki zot re-double check e fer sir ki zot in met byen zot code, akoz apre i vin en lenkonvenyans pour zot menm. Definitivman. Now, mon annan en kestyon ki'n antre, Mireille, avek, parey ou pe dir, nou pe bouz an lavan dan lefitir, digitalization, mon remarke lo sa form ou'n dir zot demann zis nimero telefonn. Petet en keksoz ki mon demann ou, akoz ou pa pe demann zanfan, nou pe koz lo bann zanfan ki pe antre dan lemonn adilt, dan pos segonder. Eski petet email address pa en nesesite pour konmans azoute lo sa form, in view ki nou pe bouz devan avek modernizasyon teknolozi? Pour le moman la, nou ankor an diskisyon. Me selman sa i en keksoz ki nou pe konmans bouz avek. Wi. I en keksoz ki nou pe konmanse, me selman plis lenformasyon a ganny kominike. All right. Now, nou bouz ankor en pti pe pli devan, Mireille, nou'n koz en pti pe lo seleksyon, ki mannyer i deroule. Now, annou koz en pti kou lo eski i annan okenn dokiman ki, parey nou dir, etidyan e paran i resevwar pour fer referans dan sa prosedir seleksyon, pour ed zot vreman ganny tou sa lenformasyon, sa bagaz, pour dir, OK, Sylvie pe asize avek son pti fi, pe dir, be, li pe dir, bon, mon anvi al SBSA, manman pe dir li, be, al SALS. Nou bezwen annan sa kominikasyon la. Ki mannyer mwan avek mon zanfan, nou pou annan sa lenformasyon aksesib avek sa lenformasyon pour nou kapab dir, be, OK, nou toulede nou dakor la, sa i ou swa, nou pe met sa lo papye. Parey mon'n dir oparavan, prosedir, sorry, i konmans depi avan. Wi. Byen boner, ler zanfan i dan S3. Wi. Annefe, ler pour zot swazir zot bann swa, bann size ki pour zot al fer dan S4 ek S5. Wi. E la kot preparasyon i konmanse. E akoz zot bezwen fer referans avek bann lenstitisyon, sant profesyonnel kot zot anvi ale, Wi. pour zot kapab swazir ki size ki zot pou swazir dan S4 ek S5. E la preparasyon i konmans la, kot zot ganny bann talk ki bann lenstitisyon i ofer, zot ganny bann leaflets, wi, ki ganny anvoye dan lekol, i menm annan lenstitisyon ki prepar bann videos ki anvoye, e la avek COVID nou vwar ki nou pa pe kapab fer bokou bann vizit, bann open days. Me selman i annan bann lezot fason virtyel ki lenformasyon i ganny kominike ek zanfan. Wi. E pli enportan, i annan sa information booklet ki li i ganny compile, i annan lenformasyon pour tou lenstitisyon ladan, e sak zanfan, nou fer sir ki tou zanfan i ganny enn sa dokiman konman en pwen referans pour li ganny tou lenformasyon ladan. E zisteman, nou kontinyelman nou koz lo en pwen ki ganny resorti dan nou interview detanzaot, se kot nou pe koz lo digitalization. Aparaman bann diferan pos segonder, zot tou zot annan zot website? Aparaman, wi. Laplipar i annan, wi. OK. E petet, eski sa i pa en priyorite, petet, pour sa bann pos segonder, bann ki napa, ou sinon bann ki pa pe update? Mon konnen zot, eski, zis pour ganny en pti pe kler la, sa bann pos segonder, i tonm anba Minister Ledikasyon, sa, en? Sa bann lekol pos segonder? Laplipar i tonm anba Minister Ledikasyon, me selman i annan ki tonm anba zot minister respektif. Anba zot minister respektif. Wi. E petet, eski i annan sa dyalog pour ensiste ki bann lenformasyon ki lo sa bann site i azour, ki at the end of the day, parey ou pe dir, ler sa bann desizyon pe ganny pran, ki paran, e petet la avek nouvo era ki nou pe viv ladan, manrmay i kapab antre lo website, get en pti pe, vizit lanvironnman kot zot pe ale, get en pti pe bann diferan profeser petet ki annan dan sa bann lekol, familyariz zot avek sa lekol atraver zot website? I annan dimoun lo nivo Minister Ledikasyon ki an kominikasyon, kontak avek sa bann sant profesyonnel, Wi. pour fer sir ki sa bann lenformasyon i azour e ki zanfan i ganny sa bon lenformasyon neseser. Now, Mireille, mon annan en pti kestyon ki'n antre, bonzour, Sylvie, seleksyon, annou koz en pti pe lo, nou'n koz lo prosedir seleksyon, annou koz en pti pe la prezan pour bann ki pa pe ganny akse avek zot premye swa. Annefe, wi, sa menm sa ki nou pou vin lo la prezan. Nou'n koz lo seleksyon. Nou kapab koz lo appeal, Mireille, en pti kou la prezan? Napa problenm. Nou vwar kot, dezole, i annan defwa kot bann zanfan ki'n swazir zot premye swa pa pe gannyen, ou sinon, sa seleksyon appeal la, eski pour bann zanfan ki pe appeal pour zot dezyenm swa, ou sinon ki pa'n ganny ni premye, ni dezyenm, ni trwazyenm? Appeal li menm li, i en prosedir ki i pa zis pour manrmay ki pa'n gannyen. OK. OK? Akoz nou pou vwar ki annan zanfan ki menm si zot in ganny zot premye swa, zot dezyenm, oubyen zot dezyenm swa, wi, zot still anvi fer appeal. OK. I pa vedir ki zot pa'n gannyen. Nou pou vwar ki annan en bon group etidyan ki'n al dan prosedir appeal, menm si zot in ganny en swa. Wi. E sa i akoz ki zot in vwar ki zot in fer pli bon performans dan zot legzanmen. Wi. E alor zot anvi sey keksoz en pe pli o. OK. E sa osi nou allow zot pour fer. Wi. E apre nou annan bann osi ki pa'n ganny ditou, wi, ki anvi vin fer appeal. E parey ou'n dir, i annan bann ki pa'n ganny premye oubyen pa'n ganny dezyenm, i anvi vin fer zot appeal. E mon annan kestyon ki'n antre. Konbyen swa ki sa bann zanfan i annan lo sa form pour mete? Inisyalman, zot fer de swa. Wi. E apre, ler pour fer appeal, en swa. Zis en swa. Sa vedir, yes, lo form i annan de, apre zot appeal pour enn. Zot kapab appeal pour en course ki zot in deza apply. Si, wi, zot war i annan en mankman, wi, petet en rezilta legzanmen ki zot ti'n fer avan zot pa'n donnen, wi, ki pa'n antre dan sistenm, e, wi, alor in fer ki zot pa'n ganny selekte, oubyen i annan lezot lenformasyon adisyonnel ki zot krwar pour siport zot appeal, wi, e la zot vini zot appeal pour sa menm swa. OK. Par kont, i annan en gran group ki appeal pour en lot swa ki zot pa ti'n demande avan. Sa vedir en sanzman lekol totalman. Wi, wi. A, OK. Mireille, nou vin lekol, Sylvie i vin ek son zanfan, nou pe vin sa appeal process. Annou koz en pti pe ki Sylvie i ekspekte ler i pe antre pour vin fer sa appeal process? Appeal process li menm li, parey mon'n dir, pou ganny pran par mon lot koleg taler, en pti pe pli an detay. Wi. Me selman sa prosedir kot zanfan i pas en pti pe lo zot pwen ki zot in gannyen, wi, e zot get en pti pe ki bann lezot opsyon ki annan pour zot. Now, lo kote minister, zot vreman bizi dan bann letan koumsa. Petet en pti pe ki vreman, parey nou dir, lo kote sa seleksyon li menm li, sa prosedir seleksyon, nou koz lo lenformasyon ki zanfan i gannyen, e zot menm zot, ki garanti, ki bann mekanizm ki annan an plas ki garanti ki lenformasyon ki pe ganny antre dan sa sistenm i korek, e at the end of the day, zanfan i an sekirite pour ensure ki son lenformasyon ki pe ganny mete i pou accurate, parey nou dir, pour li ganny son lekol ki i pe demande. Accuracy, nou konmans li depi ler nou pe fer data entry. Wi. Ler form i sorti dan lekol, wi, i vin lo nivo sekretarya, lo Minister Ledikasyon, nou annan en tim nou lo sekretarya, wi, kot nou fer antre sa bann lenformasyon, nou fer sa data entry. E from there, nou apre cross-check. It's like a double entry, kot nou cross-check, nou fer sir ki lenformasyon in byen ganny fer antre. E ler rezilta osi sorti, sa osi i ganny fer parey ankor, kot cross-checking i ganny fer. E zis pour remind ou, medam e mesye, pour ki dan lakour pe ekout nou, ou kapab form par nou konversasyon, nimero pour text i 2 88 89 89, 2 88 89 89. Mireille, annou koz en pti pe lo lakantite zanfan ki'n fer laplikasyon pour pos segonder pour sa lannen. Konbyen zanfan egzakteman ki la pe look forward pour antre dan son nouvo lekol? Pour sa lannen, nou ti annan en total 1273 aplikan. Wi. E sa, zis nou ava soulinyen ki i pa tou marmay. OK. Akoz i annan zanfan ki'n deside pour zot pa fer laplikasyon. OK. Bann ki'n deside pour al zwenn lemonn travay deswit. Wi. E zot pa'n fer laplikasyon. So, nou annan 1273 aplikan pour sa lannen. E parmi ki'n ganny aksepte la avan appeal, wi, i 1210. E nou kapab war sa sif i monte apre ki prosedir appeal in fini konplete. Wi. E bann ki pa'n ganny admit ditou i 436. Wi. E parmi nou lakantite appeal ki'n antre ziska prezan, i 338 appeal, e parey mon'n dir avan, sa 338 i pa neseserman tou manrmay ki pa'n ganny lekol. Ok. Akoz i annan parmi ki pa'n gannyen, ki pe deside fer bann lezot avenue. Wi. E ziska prezan, la sa parmi sa bann ki'n fer appeal, nou annan 133 ki'n ganny admit. Ok. Savedir, la pour le moman, nou annan kestyon ki pe antre, ki dernyen dat petet ki zanfan i annan pour fer sa bann prosedir? Mon konnen sa i pou tonm lo nou lot envite ki pe vini. Non, mon kapab reponn sa. Ou kapab, wi. Zis pour nou donn lenformasyon. Appeal li menm li ti ganny fer Merkredi kot lekol. Me selman parey Madanm Jacques dan son dernyen interview ki ti fer, wi, i ti'n dir ki nou laport i reste ouver lo nivo santral, lo kot Minister Ledikasyon, wi, ziska ozordi at least, pour nou kapab accommodate bann ki pa'n kapab. Pour en rezon ou en lot, nou kapab asiste zot ozordi. Ok, Mireille, mon pa konnen si ou pou kapab reponn sa enn kestyon, me selman parey mon en paran i anvi, ouswa en zelev ki anvi entrodwir. Bonzour. Mersi pour kestyon, premyerman. Induction ki mannyer pou marse? Mon konnen sa i en pti pe apre tou sa la, sa bann prosedir. Mireille, eski ou konn en pti pe lenformasyon lo la pour donn, parey mon bann dimoun ki eksite, ki pe Induction, lenformasyon nou'n anvoy kot lekol, kot zot lekol segonder. E sak lenstitisyon i annan zot bann zour induction. Pa tou ki pou parey. E ti a pli bon zot pran kontak ek zot lekol segonder pour ganny sa lenformasyon, akoz nou'n anvoy zot tou. E zanfan osi ti kapab war sa lenformasyon ler zot ti al ser zot rezilta. Wi. Akoz lenformasyon ki ti'n ganny mete deor kot lekol. All right. Now, Mireille, mon annan en pti kestyon ki'n antre, mon annan en dimoun ki li'n donn son lopinyon. Bonzour, mersi pour text. I dir, bonzour Sylvie, nou sistenm ledikasyon i devret amelyore, i annan zanfan ki A grade e i annan bann ki vokasyonnel, zot merit fer streaming apartir S1. Apre i annan zanfan ki zis pran en lekol akoz i ganny enfliyanse par son best friend ki pe al en lot lekol. Mon pa konnen si ou anvi reponn sa enn, Mireille, ou annan tou drwa pour pa reponn si pa dan ou seksyon. Petet ou Mon pou kapab reponn sa dernyen bout. Ok. Zanfan, wi, nou vwar ki annan ki ganny enfliyanse par zot dalon. E menm i annan par paran osi, en. Mon pa pou reste zis lo zot dalon, me osi lo zot paran, kot zot ganny forse par ler pour fer swa ki zot pa anvi. E la nou pou vwar ki zanfan zot pou ale, si zot ganny aksepte, zot pou antre dan sa lenstitisyon, me apre zot pou drop. Ok. Akoz nou menm nou adilt, menm ler nou ganny forse pour fer keksoz ki nou pa anvi, dan milye semen nou war nou kot nou pe drop, nou pa pe kontinyen. E sa li menm li, i pou vin en dezavantaz pour paran ki'n fer gran depans pour sa zanfan, e sa zanfan osi ki kapab dir in perdi en bout dan son lavi, kot la i pou bezwen al rekomanse, al refer lot keksoz ki i vreman anvi fer apre. E zis pour mwan klarifye en pti kou, ler ou dir mwan drop, savedir i kit sa lekol. Wi. Me ki arive dan sa ka la? Eski i annan drwa apply pour en lot lekol? Ki bann opsyon ki zot annan la, ler zot fer sa? Ler zanfan i drop, laplipar letan i al zwenn lemonn travay. Me selman par kont i annan ki pou al kot SEDOL, wi, pour zot al refer zot legzanmen ki petet zot ti'n manke, i en mankman ki zot in annan pour zot pa antre dan lenstitisyon, wi, ki zot vreman anvi, e la zot kapab reapply. Ok. Konman en mature student. All right. E zisteman pour bann ki petet pe rode ki mannyer nou kapab ganny plis lenformasyon, petet lo sa interview, sinon lo prosedir appeal, ou sinon seleksyon, ou kapab ganny kontak atraver Minister Ledikasyon avek Miss Marina Jacques, ki Chairman Sekretarya Seleksyon, e son nimero telefonn i 2 72 39 01, 2 72 39 01, ki kapab ganny, wi, wi, 02. Ah, eskize, wi, 2 72 39 02, eskize. 2 72 39 02, nimero kontak i lo lekran, ou kapab ganny kontak avek sa madanm pour ganny plis lenformasyon. Now, Muriel, ki arive pour bann etidyan ki petet zot pa ganny zot swa lenstitisyon e zot pa vin appeal? Ki arive la dan sa ka? Sa group zanfan, laplipar letan nou fer bann swivi lo zot. Bann ki pa vin appeal, ki nou pa konnen kot zot ete, wi, sa ki nou apel en destination survey. Ok. E la nou rod kontak ek zot, nou get en pti pe ki zot pe fer, nou swiv zot e nou donn zot bann advice, bann guidance, lo ki bann diferan avenue ki zot kapab pran. Ok, so sa i apepre, ler nou gete, 436 zanfan la, en, nou pe koz lo la apepre, ki pa'n ganny admit dan lekol, menm avan ler sa appeal. Eski sa i bann zanfan petet ki ou pe dir mwan, zot ganny kontak avek sa 436 zanfan pour get en pti pe ki bann opsyon, ousinon nou pe koz lo ki vreman, nou pe koz lo 436 sa, non? Sa 436, i bann ki pa'n gannyen ou pa la. Wi. Me selman dan prosedir appeal, wi, i annan bokou ki pou antre. OK. E osi apard sa appeal, nou osi annan en group zanfan ki'n apply kot lekol lagrikiltir, kot Lenstiti pour Lagrikiltir, SIA. Wi. E zot an kolaborasyon avek Employment, la aktyelman, zot pe fer en progranm kot zanfan pou kapab swiv bann short course, kot zot pou ganny allowance. Nou osi annan en group zanfan parmi sa 400 ki pou al lo en progranm Access kot NIHSS, ki osi parey en upgrading program pour zot kapab apre al swiv zot kour full time. Wi. Nou osi annan en group zanfan ki pou al lo sa Skills Development Program kot Employment. E sa group, en group ki pou al dan lemonn travay. Wi. Alors, ler tou sa pou fini, nou pou napa sa gran group 400 zanfan, wi, ki pou vreman napa nanryen ki pou pe fer. Savedir nou pe esey nou byen pour nou ankadre tou sa bann zenn, pour donn zot at least en opsyon pour zot kapab ganny swa en travay, swa en lekol. Wi. Now, Mireille, mon annan bokou ki dir nou bann zanfan ki pa akademikman for, ki plis lo kote vokasyonnel, zot ganny en pti pe neglize, napa ase resours, zot ganny met de kote, parey nou dir, ou pwennvi lo la? Pour sa group zanfan, ler zot dan S4, nou apel li, sa ki lontan nou ti apel TVET, konmela i apel General Education and Skills Development Pathway. OK. Donk sa group, wi. OK. Sa group zanfan, zot ganny ankadre pour zot ganny devlop zot bann skills. E zot ganny plase dan bann landrwa travay pour devlop zot skills an preparasyon pour zot antre dan lemonn travay. Wi. E alafen sa, zot ganny en sertifika ki permet zot ganny en lanplwa. Wi. E sa group zanfan zot, laplipar, en bon group ladan, nou vwar ki zot pa pou zwenn sa kriter ki pou antre dan en sant profesyonnel. Wi. E se sa bi sa progranm pour devlop zot skill e fer zot kapab ekipe pour zot antre dan lemonn travay. Mireille, mon krwar nou'n kouver en pti pe tou. Eski i annan okenn keksoz ki nou bezwen kouver avan ler nou pas parol avek ou lot koleg? Eski i annan okenn keksoz ki ou ti a kontan kouver petet lo ou kote? Non, a sa pwen, mon le zis remersi nou bann diferan partners. Nou'n ganny bokou sipor avek nou senior management kot Minister Ledikasyon, nou bann lezot staff, e lo non tim sekretarya seleksyon. Nou le remersi zot tou, bann lekol, bann lenstitisyon, sant profesyonnel, e tou ki'n donn nou sa sipor. Mireille, nou remersye ou pour vini bomaten pour donn nou sa lenformasyon. Mersi pour pran letan. E bonn sans pour lannen. Medam e mesye, nou pran en pti poz e nou retournen avek nou dezyenm reprezantan sorti kot Minister Ledikasyon. E vwala, nou kontinyen avek nou topik konversasyon pour ozordi bomaten e nou rankontre nou dezyenm envite pour ozordi bomaten, Miss Rosemary Barra, sorti kot Zil Praslin. Rosemary, bonzour, konman sa va? Bonzour, mon byen, mersi Sylvie. En plezir. Rosemary, mon vin ver ou zaksyon la, en. Dite, kafe, ouswa delo? Dite. Dite? Dite kler, dile, disik, konman ou ete? Dite kler. E dite tou dilon lazournen. Zoto. Mon kapab pa manze aswar tou bwar dite. Zis, se pa pour ou dite, en? Yes. Ler nou pe dir dan aswar, nou pe dir dan bann pti, akoz i annan dimoun i dir kanmenm dan bann 10 er diswar zot pe bwar zot dite. Be i annan bann letan kot mon pa ganny sans kwi manze. Wi. Mon bwar en tas dite, mon manz en pti keksoz, mon oke. I tenir ou? Yes. All right. Sa bon galet, sa bon biskwi bourbon? Nenport. Ek sa bon konfitir la, Praslin, en? Yes. Oke. Rosemary, ozordi nou pou koz en pti pe lo ledikasyon, sirtou dan bann lekol, en? E ou sorti kot ki lekol ou egzakteman? Pour le moman, mon pe travay Praslin Segonder. Wi. Mon annan en bon pe letan laba, preski 18 an. Wi. Mon pe travay konman ansenyan. Nou size i apel Personal and Social Education. Wi. E nou ladan sa size nou annan bann konponan ledikasyon karyer ki ganny enkli ladan. E dan sa size, nou tous en pti pe tou. Parey nou ganny bann topik lasante, nou ganny bann topik devlopman bann zenn, nou osi bann topik lafanmir, e bann topik ki annan bann topik kouran dan lasosyete. Wi. OK? So, dan sa bout kot nou fer gidans karyer, li i spesifikman dan S4 avek S5. Me selman par kont, dan bann lezot nivo, parey depi S1, S2 ek S3, i osi annan bann konponan ledikasyon karyer ki antre. E zisteman, la ou pe dir, bon, ledikasyon ki donn en pti pe bagaz ou bann zelev pour zot kapab, alafen de fen, fer desizyon lo kote zot karyer. Petet kote zot ganny sa bann lenformasyon, Rosemary, eski zot bezwen fer, eski zot ganny li atraver Minister Ledikasyon, ousinon zot annan bann resers ki zot personnelman, konman bann ansenyan, zot bezwen fer? Donk, mon pou dir, lenformasyon i partou konmela, Sylvie. OK, lenformasyon i aksesib pour manrmay, zot kapab al lo internet, ganny bann lenformasyon. Me selman nou lenformasyon prensipal ki nou servi, se en dokiman ki mon koleg oparavan, Miss Mireille, ti pe koz lo la. Nou annan en information booklet ki donn nou preski tou lenformasyon lo bann sant profesyonnel. OK. E nou servi sa bokou ek zanfan, si ou le, i parey en labib pour bann zanfan. E zot bezwen respekte bann kriter ki sa bann sant profesyonnel i pe donnen. Nou osi ankouraz zanfan pour fer resers lo zot menm. Nou, avek sitiasyon COVID, i annan keksoz ki nou pa kapab fer. Me dan lepase osi, nou ti anvoy zanfan parey dan bann landrwa travay, kot zot ganny sans war on the job, ki mannyer keksoz i pe deroule, e sa i ed zot, sa bann lenformasyon ki zot anmase, pour zot kapab fer sa desizyon final. E i pa en desizyon ki fasil pour en zanfan, en. Akoz bann zanfan, parey dan zot konversasyon avan la, zot annan en kantite presyon lo zot. Wi. OK? So, zot bezwen bokou sipor, bokou led avek tou dimoun ki ankadre zot pour zot kapab fer desizyon final. Now, mon konnen petet ou pa kapab reponn lo kote La Digue, me mon pou koz lo kote Praslin. Bokou fwa nou ganny dir ki bann dimoun lo Praslin i ganny en pti pe kit alekar. Nou konnen isi Mahé, bann zanfan i ganny sans al port ouver, vizit lekol. Eski lo kote Praslin, ki bann zanfan i gannyen an term akse avek sa bann lekol? Eski sa bann edikater, bann reprezantan dan bann diferan pos segonder i vin lo Praslin pour fer bann talk ek bann zelev, ousinon ki arive vreman la? Mon a koz avan COVID avek la. OK. Avan COVID, nou osi nou ti ganny sans vini sa bann open days ki ti fer. Wi. Me selman par kont, pour bann zanfan Praslin ek La Digue, i pa parey Mahé. Wi. Ou pa pey en bis 12 roupi, zot bezwen pey zot pasaz bato pour zot vini. So nou enform paran boner, zot ti fer bann demars. Me la, avek sa sitiasyon COVID, nou pa kapab deplase. So, bann sant profesyonnel, zot ti'n fer bann PowerPoint presentation. Zot ti'n donn nou, e nou dan nou bann sesyon gidans karyer, nou prezant bann zanfan sa, e nou diskite. Osi, an servan sa information booklet, apre osi parey taler dan zot konversasyon oparavan ti pe dir, en bon pe bann sant profesyonnel i annan bann website. Wi. Nou ankouraz zanfan pour al lo la, e dan sa information booklet osi, i annan bann contact person dan sak bann sant profesyonnel, ki zot, zot kapab reponn kestyon paran, zanfan, so zot fer zot disponib ler bann zanfan i telefonnen pour lenformasyon. Nou pou koz en pti pe lo sa booklet, sa labib parey ou'n apel li, kantite lannen de la in ganny ekri e ki dernyen fwa i ti ganny update? Aktyelman, sa information booklet i ganny update toulezan. Wi. Akoz i kapab annan bann sant profesyonnel ki annan bann nouvo progranm ki zot pe ofer, oubyen osi parler i annan bann ki ganny retire, bann progranm ki kekfwa ler zot in fer zot assessment, zot in war kek keksoz, so zot pa ofer li ankor, oubyen i annan bann progranm osi baze lo demann dan pei, so zot tire, so i ganny update toulezan, e by dan bann Out koumsa, zanfan i ganny akse avek sa nouvo lenformasyon. Me selman avan Out, nou dan bann lekol, nou toultan servi bann lenformasyon ki ti la avan. E nou toultan osi enform zanfan pour dir lenformasyon i bezwen ganny updated. So once nou ganny bann updated lenformasyon, nou demann zot konsider sa bann nouvo lenformasyon avan zot fer zot desizyon. E parey mon kontan dir, nimero pour form par nou konversasyon, medam e mesye, 2 88 89 89, 2 88 89 89 pour ou kapab ganny akse avek lenformasyon ozordi bomaten lo platform Bonzour Sesel. Nou pe koz avek Miss Rosemary Barra, sorti lekol Grand Anse Praslin Segonder. Rosemary, annou koz en pti pe lo ki bann eleman ki etidyan i vreman bezwen pran an konsiderasyon, letan sirtou zot pe fer zot bann swa pour pos segonder. OK. Bann zanfan i bezwen get premyerman zot abilite. Wi. OK. Abilite i pa zis akademik li. OK, annan bann zanfan osi ki nou konnen zot doue dan bann lezot keksoz. E parey Miss Mireille in koze, annan bann zanfan ki nou lekol nou apel zot dan sa general pathway. Wi. Zot osi tou zot ganny ankouraze pour bann ki kapab pour apply pour en pos segonder. Zanfan osi i bezwen get son lentere. Ki ou anvi fer? Konpran? Eski vreman en keksoz ki mon pou al fer pli tar? Wi. Eski en keksoz osi ki mon pou pare pour challenge mon lekor, menm si annan difikilte pour mon fer? OK? Eski sa dirasyon, sa course, mon pou pare pour mon tenir? OK? Annan, kekfwa mon a zis fer resorti, parler annan zanfan i get dirasyon course. I dir ou, a, sa i 3 an, konmsi a 3 an i tro bokou. Me i pa tro bokou li, akoz sa lenstitisyon in design li koumsa, akoz i bezwen kouver konteni. OK? So, tousala zot bezwen gete, e zot osi nou ankouraz zot pour get ki annan lo marse lanplwa. E sa nou ganny led avek ANHRD, ki zot vin donn talk, oubyen zot anvoy bann lenformasyon pour nou, e nou met zanfan okouran ki annan pour fer. So, tousala i bann lenformasyon ki zanfan i ganny akse avek. Yes. E mon konnen bokou fwa, annan bann, parey Miss Mireille in dir, bokou bann paran ki le enpoz zot bann swa lo zot zanfan, e zanfan, at the end of the day, fer en swa ki petet li pa'n zanmen anvi fer. Now, nou konnen zanfan i bezwen realistik lo kote zot performans lekol, me osi lo, annou adres paran avan prezan la, en. Petet, Mireille, eski ou, Rosemary, eskize, eski ou annan letan kot ou pas atraver ou bann zelev, kot i annan bann paran ki pe enpoz bann desizyon lo zot? Nou gannyen bann sitiasyon koumsa, wi, parler dan lekol. E nou toultan, parey la avek bann protokol COVID, nou pa tro kapab envit en ta dimoun lekol. Wi. Me selman si annan en sirkonstans spesyal kot nou war en zanfan i pe ganny presyonnen par son paran pour fer en desizyon, nou lyez ek sa paran e nou fer sa ki nou dir individual counselling avek sa zanfan, avek sa paran, e nou diskite, nou vwar ki toulede parti i anvi, e nou esey tonm dakor lo en keksoz. Me selman mon ti ava dir osi pour dir en paran toultan fodre realize sa zanfan, bann swa karyer i dan leker en dimoun. E ler ou pe fors li fer en keksoz ki i pa anvi, i end up vin fer en travay ki i pa kontan. Wi. E lenpak i pa zis lo li sa paran ek sa zanfan. I lo nou pei antye akoz nou war, si ou swiv ki arive Sesel, nou dir manrmay i ganny train, e en training dan en sant profesyonnel i en lenvestisman li. Wi. E ler ou pe sorti dan enn, ou pe al dan en lot. So, i fer ki parey nou pe get sitiasyon lanplwa, manrmay in ganny train parey pour Lakademi Touris, apre zot pe al travay dan tourism. So, i kapab osi bann presyon koumsa ki en paran pe mete lo en zanfan, ki in the end i fer sa zanfan pa fer sa ki i vreman anvi. OK? So, sa en pti pe bann defi ki zot rankontre. Yes. E annou koz en pti pe lo, nou'n fer nou prosedir, nou form, nou ganny nou form. Ki en pti pe bann direktiv ki zanfan, ouswa bann lasistans ki zanfan i gannyen pour premyerman ranpli zot form seleksyon? OK. So, dan lekol, wi, letan bann zanfan nou ganny sa form from headquarters nou, sa sekretarya, zot fer nou ganny sa form. Me selman depi avan nou ganny sa form final la, Sylvie, nou annan sa ki nou apel li en tentative form. Wi. Konmsi nou donn zot enn, nou eksplik zot ki mannyer i ete, nou donn zot osi pour zot al avek dan lakour. E zot diskite ansanm avek zot paran. Apre la, letan nou'n fer tou sa bann demars, la ki zot finalman, zot siny sa form. E la nou bezwen, kanmenm COVID, nou bezwen envit paran. pour zot vin sinyen. Dan lepase, nou'n fer bann lesey kot nou'n donn zot sa form pour al avek, apre pour zot retourn avek. Apre ou war manrmay i vini dir ou, "Miss, prezan mon anvi sanz mon swa. Mon pa anvi met sa enn, mon anvi met sa lot." Konpran? So, nou fer sa diskisyon ansanm ek paran, zot la, apre la nou fer zot sinyen, e apre nou proceed sa form laplikasyon kot sekretarya, kot headquarters. Petet en kestyon ki nou pe demande, si at the end of the day, sa zanfan, nou pe dir nou bezwen respekte swa sa zanfan, akoz ki nou pe ensiste ki paran i siny sa form? Akoz en zanfan, letan i ankor dan segonder, i pa en adilt. Wi. So, i bezwen lotorizasyon son paran pour li fer serten keksoz. So, nou bezwen sa lasistans paran la dan sa kote pour li kapab siny sa form. E ki arive si en zanfan i pe refize pour li al sa swa ki petet in ganny forse par son paran pour mete lo sa papye? Dan en ka koumsa, i vreman rar ki ou a dir, selman konmsi akoz apre sa diskisyon, parey mon'n dir ou, usually sa paran i konpran ki nou pe esey eksplik li. Ou pe fors sa zanfan al fer sa swa, e pa ou ki pou al fer sa course. OK, so, vreman rar. Mon pe esey imazinen la, mon rapel. Ou sinon, eski bann zanfan i rather give up, aksepte sa ki paran pe dir lo sa form, e apre parey nou vwar, statistik i montre ki zanfan ki al lekol dan bann post segonder, apre i kite, ou sinon i pa kontinyen. Si i ariv bann sirkonstans koumsa kot sa zanfan i give in to paran, ankor mon pou dir, i vreman rar. Konmsi mon pe esey imazinen la, dan mon leksperyans pour mwan, mon konn zis enn. Wi. Mon mazin zis enn kot en paran ti fors son zanfan pour fer en swa. Me selman still parey mon pe dir ou, in the end, sa tifi ti ale, i ti mete sa swa, i ti ganny aksepte tou. Me selman i pa'n reste dan sa travay kote. Mon kontan ki ozordi mon ganny sans koz avek en edikater sorti Praslin. Sa tranzisyon, zanfan lekol tou son lavi Praslin, Rosemary, apre post segonder, i bezwen desann lo later Mahé, parey nou dir. Non, zot dir desann ouswa monte la, bann dimoun Praslin pou sikann mwan en kou la, en. Dimoun Praslin i dir monte, non, mont Mahé, si mon pa tronpe. Wi. Nou bezwen mont Mahé pour nou vin lekol. Sikolozikman, en, sikolozikman, emosyonnel, i en pti pe plis pour zanfan adapte akoz zot pe retir zot dan zot lakour, parey nou dir. Eski i annan en pti pe preparasyon pour bann zanfan lo sa kote? Aktyelman, wi. Nou ti vwar nou, dan nou lekol pour dir, i pa parey bann manrmay Mahé. So, ki nou'n fer, nou'n entrodwir en topik dan nou progranm gidans karyer dan lekol Praslin Segonder. E nou, nou'n apel li Living Away from Home. OK. E letan nou kouver sa topik, i dir nou, pa apre en 3 semenn, nou kouver, par egzanp, kote ou pou al reste. I annan hostel, i annan bann dimoun ki deside lwe en lakaz pour zot zanfan, i annan reste kot fanmir. Ki bann lavantaz, ki bann dezavantaz sak sa bann landrwa kot ou pou reste. Ki mannyer ou pou organiz ou bidze, ki bann lenfliyans ki annan otour ou, e mon konnen annan bokou paran ki per. Wi. Zot per akoz en sel kou ou zanfan i sorti anba zot proteksyon. Eski sa i petet en keksoz ki enfliyanse annan deryer pour paran pa les, eski i annan ka kot paran pa les zanfan al post segonder? Wi, wi, wi. Actually, sa lannen la, nou annan en case kot sa zanfan in ganny aksepte, i anvi ale, e i pe dir nou son paran pa pe les li ale. So, ki arive dan sa ka la? Nou napa gran keksoz ki nou kapab fer, nou kapab entervenir, pa fer en call, koz ek sa paran, me selman otreman, nou pa kapab fer gran keksoz about it. Me nou pe briz lavenir en zanfan la, en? Definitivman, i en keksoz serye. Eski i annan bann lezot minister ki ganny petet anmennen pour petet pour koz avek sa paran, pour eksplik li ki, at the end of the day, ou pe dir ou pa le larg ou zanfan, me sa zanfan i annan ankor zis apepre 1 an, 1 an edmi pour li ganny 18 an, i pou still ganny son laliberte konman en mazer. Definitivman. Ou pa pe les li al lekol, nou pe briz en pti pe lavenir sa zanfan. Eski i annan bann lezot minister ki ganny bring in pour koze, pour sey ede? Mon krwar byen nou kapab liaise avek bann lezot minister konsernen ki kapab ed sa paran or ed sa zanfan. Mon pa sire lekel, me selman mon krwar i annan ki kapab ede pour entervenir dan sa sitiasyon. Lo kote, mon konnen ki sa ti pou vini sa kestyon, nou, zanfan pe sorti anba responsabilite zot paran, zot ankor miner, zot pe desann, zot pe vin marye. Lekel ki pran responsabilite sa bann zanfan la? Sa zanfan i still reste anba lotorizasyon son paran. A wi, me selman, wi, selman i remote. Wi. I lwen. Paran i bezwen reste an kontak avek son zanfan. Wi. Pour bann zanfan ki al reste parey youth hostel. Youth hostel i annan son bann regleman, i annan son ler antre, i annan keksoz ki ou kapab fer, i annan bann responsabilite ki ou annan. E parey toultan nou dir zanfan, ou deplase sorti Praslin ou La Digue pour ou vin lekol Mahé. So, ou bann aktivite i bezwen santre otour lekol. E laliberte i bezwen ganny kontrole osi. Wi. Ou pa kapab fer nenport kwa akoz otreman i pou afekte ou performans e menm ou bi ki ou ti annan pour ou vin lekol Mahé. Zanfan i annan son responsabilite avek son priyorite, pour konpran. Rosemary, nou koz en pti pe lo appeal, Sylvie i vini, i vin pour dir ki sa 1210 ki'n ganny admit avan appeal, me i osi annan 436, mon krwar, ki pa'n ganny admit lekol. Now, ki prosedir? Sylvie pe vin kot lekol avek son zanfan pour nou vin prosedir appeal. Ki nou ekspekte vwar, ou sinon ki nou ekspekte pas atraver pandan sa prosedir appeal? Mon koz en pti pe lo ki mannyer mon'n fer dan mon lekol. Dan mon lekol, mon ti annan mon 34 zanfan ki pa ti'n ganny selekte. E ti annan osi ki'n ganny selekte, me zot in anvi rekonsidere. E ti napa bokou. So, nou ti fer zot vini e nou rekonsider zot rezilta legzanmen. Nou get zot rezilta legzanmen akote kriter ki sa lenstitisyon i pe demande. Mon ti menm al en pti pe pli lwen, mon ti call bann sant profesyonnel e mon ti gete si i vo lapenn pour sa zanfan met son sel swa appeal dan sa en lenstitisyon. So, letan nou'n fer sa, sa repons ki nou'n gannyen, apre la sa etidyan i fer son konfirmasyon, so nou reranpli sa form avek son enn swa ki i annan, e apre la nou forward bann dokiman kot sekretarya, kot Minister Ledikasyon. Me selman par kont, Sylvie, dan appeal i annan en kantite lemosyon. I annan en kantite lemosyon. Mon konnen i annan zanfan ki dezapwente, i annan zanfan ki deprese, e ou bezwen kapab deal avek tou sa bann keksoz. I annan bann ki ankoler tou, en? I annan bann ki ankoler, wi, i annan bann paran ki ankoler, i annan bann paran ki fer zizman, i dir ou, mon piti pli aprann ki sa enn, li pa'n gannyen, selman sa enn in gannyen. Me i tou depan swa zanfan. OK? E i depan osi ki mannyer zanfan in perform dan son legzanmen. So, legzanmen i tre enportan e zanfan fodre i pran li serye. Akoz parler i annan zanfan osi ki nou gete, all along, i pa'n le fer zefor. Ou pa kapab fer zefor ler ou ariv dan S5. Zefor pour ou fer byen dan ou legzanmen, i konmans depi premye zour ki ou al lekol. Wi. OK, so tousala i swiv kanmarad. So si ler nou'n ariv appeal, paran prezan ki ou vini pour vin dir serten keksoz ki ou pa apresye, i en pe tro tar. So i bon, par egzanp, ler lekol i apel zot, la COVID nou pa pe fer li, pe rod bann lezot fason pour anvoy rezilta, me swiv rezilta ou zanfan. Wi. Swiv progre ou zanfan. E si teacher i pe dir ou i annan serten keksoz, then ou osi tou ou rode ki mannyer ou kapab ede. OK? Rosemary, mon ganny en pti konpliman pour ou. Sa dimoun ki'n text i dir, sa madanm i eksplik keksoz tre byen. Chapeau pour Rosemary. En dernyen pti kestyon, Rosemary. Nou konnen sa prosedir i termin ozordi, sa, si mon pa tronpe, non? Ozordi. Ou se, eski ou annan en pti extension? Non, pa posib sa, en? Kekfwa akoz i pou met retar osi bann pos segonder akoz letan nou pe gete, i annan lenstitisyon ki ti'n fini, devret konmanse. Wi. Akoz la nou'n fini ariv plis ki lanmwatye Fevriye. Wi. So, si nou delay sa prosedir ankor, wi, i pou met retar konmansman pour bann lenstitisyon. Savedir, annou koz lo bann lekol, ozordi dernyen zour ki bann paran ek zanfan i kapab vin fer apel? Ozordi, wi. Eski ki ler, Rosemary, si ou pa mind mon demann ou? Depi ki ler? Ler nou ti ganny kominikasyon, ti 8h30 a 2h30. OK. So, nou ti pou sipoze fer sa prosedir, wi, Merkredi 8h30, 2h30. So, mon pe mazinen ozordi osi i ava dernyen zour e kekfwa ler osi i reste parey. All right, Rosemary, ti en plezir. Bon, annan zis en dernyen pti komanter ki'n pase, ki dir petet lo kote nivo pour ledikasyon, lo kote karyer, rekonmans ankouraz bann profesyonnel pour vin fer bann talk dan bann lekol. Nou konnen la i dan pandemik, me ler tou in sanze, petet ankouraz bann profesyonnel pour vin donn bann talk ki zanfan a kapab ganny leksperyans en pti pe lo kwa ki bann diferan travay pe demande. OK, so, mon ti a kontan dir en keksoz la. Wi, OK. Aktyelman, nou ankouraze en kantite. E i annan bann sekter parler ki i difisil pour nou ganny dimoun pour vini. Wi. Mon pou dir bann dimoun pa bezwen konmsi esper toultan lekol vin rod zot. Zot osi apros lekol, wi, e ofer pour zot, ofer zot lekspertiz avek zanfan. De area ki nou ganny difikilte, i konstriksyon avek maritim. E sa i landrwa kot nou bezwen plis konstriksyon, yes, kekfwa bann dimoun ki pe tann mwan vin ver nou. Wi. E osi en lot keksoz ki nou ti a kontan, i annan keksoz nou esey fer dan nou progranm karyer, konmsi as en servis, nou ankouraz zanfan pour al fer en pti work experience. Al get en kou laba ki pase. Kanmenm pour pa bokou zour. Wi. Nou ti konmans orizinalman avek 3 zour, epi zanfan i dir nou, "Miss, 3 zour, mon pa ni ankor aprann nanryen. I annan seksyon mon pa ankor ni al ladan." So nou'n extend pour en semenn, donn zot sa loportinite. Akoz ler zot ale, zot ganny sans pour fer en desizyon. I annan i vini i dir ou, "Mon kontan, vreman pou gard sa konman mon swa." Me i annan ki retournen i dir ou koumsa, "Non, mon pa kontan, mon pa pe ale." Mon sanze. Wi, parle avek son kalite dimoun ki li, wi, i ete, so i sanze. So i bann loportinite ki zanfan i gannyen pour zot fer bann desizyon. So ed lekol, lekol osi a ede pour in the end met the right candidate lo labour market. Rosemary, chapeau. Mersi pour vini ozordi bomaten, medam e mesye. Rosemary Barra, sorti kot lekol Grand Anse Praslin, ki'n vin ozordi dan Topik Konversasyon, nou koz lo prosedir appeal. Bonn sans pour tou bann zelev e bon kouraz dan zot lannen akademik 2022. Nou